Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆n wa, ayŏng adơi ƀuôn sang tơlơi khăp ƀing, kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruih ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi blơ̆ng bơngăt. Rĭm čô kơnung djuai mơnuih ta hơdip lŏn ala anai ayŏng adơi. Anŭn anai mơi dŏ anai ataih ƀuôn kơpui. Lă ră anai kơmơi dŏ tui tơm čang rơmang hăng tơlơi ană ƀuôn sang brơi ta thâo gir. Ta hơdip lŏn ala anai, tơdah hơdip lŏn ala anai ta ƀu hmâo pran jua tơlơi čang rơmang. Ta ƀu hmâo tơlơi gir ôh, kơ tơlơi hơdip kơ ta kơngkơ̆t la pui hlơi pô či gir kơ ta. Yua anŭn mĕt wa, ta ƀuh ră anai lu mơnuih kơ tơlơi ƀuah, lu mơnuih čŏk hia, phrâo hrơi anai kơ hmâo mă tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam. Yua dah kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta pơngư ta pô, phung roh tui mă, tui kiaŏ, yua dah hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng yua ƀu tui gưt ôh, ƀu mŭt ôh tơlơi phiăn kơ ñu. Yua anŭn ta pơmĭn, hăng tơlơi ră anai hơget lĕ ñu pơgŏ kơ ta ayŏng adơi. Ñu pơgŏ lĕ ñu ƀu brơi ôh ta pul mŭt đaŏ kual hơjăn. Anai tơlơi anai rĭm čô ta, ta ƀu thâo ôh. Tơlơi hơget kâo đaŏ, kơnơ̆ng đaŏ đôč. Kơnuk kơna Yuan anai hil. Tơlơi anai anai ñu ta pơmĭn mơ̆n anai ñu. Đa lĕ mơnuih ñu thâo krăn kơ lŏn čar. Pơ đa mơnuih ƀu thâo krăn lŏn čar kơnơ̆ng đaŏ đôč yơh Yuan hil ƀu ta pơmĭn. Yua hơget ñu hil. Ƀu djơ̆ ñu hil ta lĕ ƀu djơ̆ yua ta đaŏ anai ôh ayŏng adơi mĕt wa. Ñu hil ta lĕ mă mơ̆ng rơnŭk ơi yă amĭ ba đưm đă hlâo laih. Ñu hil kơ ta. Hlơi pô đaŏ ñu hil yơh. Hlơi hil ta thâo, thâo mơ̆. Ƀơi anŭn brơi ta thâo. Yang sat ñu hil ta ayŏng adơi. Anŭn tơdah arăng tơña lĕ pă yang sat. Đa đa lĕ ƀuh kâo ƀu tui yang sat kâo, yang sat ta hmâo kâo thâo Ơi Adai đôč, pô ñu đaŏ đôč. Yua dah yang sat hăng Ơi Adai ñu hrŏm laih. Yua hơget kâo kiăng lĕ ñu hrŏm. Tơlơi tui yang sat ƀơi lŏn ala Ơi Adai tŭ ngŏ. Pô tơlơi ta pô apui, apui, ih thâo lĕ apui, apui črang pơngač pơrơđah apui. Samơ̆ pô hlơi dŏ ƀơi apui pơngač đah lĕ thâo. Pô hlơi dŏ mơ̆ng đuaĭ ataih mơ̆ng apui anai hiư̆m pă. Ñu nao tơlơi kơnăm. Yua dah tơlơi pơngač hăng tơlơi kơnăm. Ñu thâo. Pô hlơi yang sat mơ̆ng đưm đă ta thâo ta ƀuh. Anŭn arăng hmâo truyền thuyết arăng pơdah rô yet lĕ. Lucifer. Kơiăng Ơi Adai mơ̆n. Mơ̆ng lĕ kơiăng Ơi Adai tŭm tač ñu thâo yơh. Anai yua ñu ngă mơgao. Ơi Adai pah trŭn ñu, ƀơi trŭn lŏn ala Ơi Adai. Ñu wai lăng ƀơi lŏn ala. Gơnam Ơi Adai rơ̆p jing. Čư̆ čan kyâo pơtâo, arăng ruai hlô mơnơ̆ng abih bang tơm kơnê Ơi Adai rơ̆p jing. Ñu kơnơ̆ng dŏ trŭn ƀơi lŏn ala kơnơ̆ng yua prai đôč. Ñu prai, lĕ ñu hil hiư̆m pă, ñu brơi ƀu kiăng đa mơnuih, ƀiă mơnuih đôč đaŏ Ơi Adai, kơnơ̆ng mơnuih kơmpŭ kơ ñu, arăng đaŏ kơ ñu, jao kơ ñu yơh đa. Anai ta thâo mơ̆, tơlơi ta jao kơ yang sat wai lăng. Ta kơkuh kơ rup trah anai. Tluh kơ dram gơnam anai. Lu mơta tơlơi soh sat ƀơi lŏn ala anai. Ta dưi ngă abih yua kiăng mơ̆ tơlơi hơdip. Samơ̆ ta ƀu thâo ôh tơlơi hơdip anŭn hiư̆m pă, tơlơi hơdip biă kơ ană tring, tơlơi hơdip ta biă kơ ană bơngăt ta mơ̆. Ơi Adai bơni mơ̆. Yua anŭn yơh ta. Kơ tơlơi mơ̆n dah, tơlơi yet lĕ ră anai. Ƀu djơ̆ yua ta đaŏ đôč. Yua ta ngă prŏ đĭ čar ôh ră, ih đaŏ Ơi Adai. Yua hơget yang sat ñu čut thâo laih. Yua mơsĕ tơ anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi yet lĕ ruă ruih ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing. Đaŏ lĕ hmâo mơ̆n. Laih dơ̆ng lu mơnuih lĕ kâo đaŏ Ơi Adai đôč yơh kâo, ƀu thâo kơ prŏ lŏn čar ôh. Kơnơ̆ng kâo iâu lĕ Ơi Adai, kâo jao Ơi Adai yơh thâo tơlơi hơdip kâo. Samơ̆ Ơi Adai ñu thâo laih tơlơi hơdip ta mơ̆n. Ơi Adai ƀu thâo. Ta jao, kơnơ̆ng ta jao ƀah pô ta ƀu ngă. Anih ta dŏ anai, ƀu djơ̆ anih ta hlŏng lar ôh, anih ta hơdip čang čai đôč. Ta hơdip čang čai găt, Ơi Adai ñu brơi tơlơi hrăm kơ ta pô, rĭm čô kơ ană mơnuih juă ƀơi lŏn ala anai khŏm hmâo tơlơi hrăm. Hiư̆m pă tơlơi hrăm, tơlơi lông lăng. Ih ƀuh ta hơdip lŏn ala anai. Mơak mơ̆. Hmâo tơlơi lông lăng kơ, hmâo tơlơi hơdip. Yua hơget lĕ? Anŭn Ơi Adai hmâo lĕ hlâo laih, ñu đa. Ih thâo mơ̆ Adam, tơ ñu ơi yă đưm đă hlâo, ñu ƀuăn hlâo laih. Mă mơ̆ng ơi yă đưm đă, Eo tơ ñu Adam anŭn lĕ. Adam tơ ñu Eo lĕ tơlơi soh ƀơ̆ng boh kyâo. Tŏ mơ̆n anŭn. Ñu tơbiă đuaĭ, Ơi Adai tơbiă đuaĭ kơ ñu mơ̆ng anih čar vườn Êđen. Hlâo ñu tơbiă đuaĭ hiư̆m pă? Tŏ mơ̆n ñu soh ƀơ̆ng boh anŭn. Hiư̆m pă Ơi Adai lĕ ta thâo mơ̆. Anai ñu rĭm čô hlơi pô đaŏ sem lăng ñu ƀuh. Ñu ƀuăn ñu lĕ kơ brơi đah rơkơi Adam hiư̆m pă. Ih khŏm đĕ hŏ hăng, ih hmâo ƀơ̆ng. Anŭn bah Ơi Adai lĕ. Anŭn tơlơi hŏ hăng khŏm hmâo tơlơi lông lăng. Ta hmâo tơlơi hơdip. Tơdah ta ƀu gir tơlơi lông lăng ôh ta hmâo tơlơi hơdip ôh ayŏng adơi. Anŭn kâo ruai kơ truyền thuyết hăng tơlơi mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai, ta pơdơ̆ng kơ tơlơi lĕ laih. Bơ hơeo bơnai ñu hiư̆m pă? Ơi Adai lĕ kơ đah bơnai hiư̆m pă? Ih khŏm luă kiăng bruă ih hmâo sa čô mơnuih. Anai tơlơi hiăp anai soh hă? Lĕ, yua anŭn tơlơi ta hơdip lŏn ala. Leh lăn mă, khŏm hmâo tơlơi lông lăng. Ih ƀu năm gir tơlơi lông lăng ih anai ta hơdip anai yang sat ñu mă. Lŏn ala kơ yang sat hăng rơngit adai Ơi Adai. Tơlơi pơngač. Anŭn yơh Ơi Adai hrih jing boh lŏn ala ñu hmâo mơguah, ñu hmâo tlam. Mơguah hơget, yang hrơi gŭ đĭ črang pơngač. Tlam hiư̆m pă, yang hrơi mŭt leh dơ̆ng kơnăm mơmŏt čơgôp. Yua anŭn ta brơi ta thâo krăn tơlơi đaŏ wơ̆t kơ bruă ngă. Ƀu djơ̆ lĕ ôh kâo yua kơ đaŏ anai Ơi Adai arăng hil kơ kâo hmâo. Tơlơi hil mă mơ̆ng rơnŭk đưm anai laih. Yang sat ñu hil mơ̆n, kiăng kơ pô kơ ñu. Tơ yang sat ñu plư ră anai, tơlơi yang sat plư ră anai. Rĭm čô ta anai yang sat plư. Plư mơ̆ng tơlơi prăk anai. Plư mơ̆ng sang dŏ anai, plư mơ̆ng bruă mă anai, lŏm ta. Đa lŏm mơnuih leh lĕ đa ƀuh. Đa ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai, đaŏ hĭ yang sat tăm yơh ră anai. Tui kơ mơi ƀuh sem lăng ră anai ƀu hmâo soh ôh pơhiăp Ơi Adai lĕ kơ ta pô. Anŭn yua Ơi Adai ñu thâo hlâo laih kơ ta đaŏ. Ơi Adai ñu lĕ lu mơnuih kơ iâu ƀiă kâo ruah. Yua hơget lĕ? Anŭn tơlơi ñu kơpơi ñu lông lăng. Hlơi tŏng ten kah tui nao mơnap. Hlơi tŏng ten kah tui ƀuh Ơi Adai. Anŭn tơdah ta ngă, ta pơhmutu, ta hơdip lŏn ala ta ngă pơdai kar kaĭ. Bơnga lu yơh, bơnga pơdai, rơmuai pơdai lu yơh, samơ̆ hiư̆m pă boh ƀiă đôč lu kơ pô. Anŭn pơhmutu kơ tơlơi hơdip kơ ta khă anăm mơnuih. Đa đa ƀuh kâo thâo đaŏ, kâo đaŏ Ơi Adai, kâo thâo Ơi Adai, kâo thâo bruă kơ ta. Tơlơi pô ñu anai ñu pơ̆t ƀlŏr Ơi Adai. Ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai. Tơdah ñu thâo krăn Ơi Adai, ñu ƀu hmâo hiăp tui anŭn ôh. Đa lĕ kâo đaŏ Ơi Adai kâo mơak pơmă kâo hmâo tơlơi pơklaih mơak yơh. Kâo ƀu huĭ sa mơta kơ pô ñu ƀlŏr. Pô ñu anŭn tơlơi đaŏ mơsĕ Khua Yêsu mă pơjeh pơdai hrơi ƀơi lŏn. Hơget ñu pơhmutu hrơi, ñu hrơi đa lĕ ƀơi čuah tañ čă đĭ. Leh dơ̆ng pơiă črang ñu čliu yơh. Ƀuh tơlơi ta đaŏ hur har tăm ak, tăm yơh bưp tơlơi lông lăng hiư̆m pă. Djŏt yơh. Pơ đa hiư̆m pă, djơ̆ ƀơi tơlŏ pơtâo. Tañ hmâo ia ngum tañ ñu čăt akha. Samơ̆ pơiă rai ñu djai yơh. Tui anŭn. Lĕ đa hmâo mơ̆ lĕ ƀơi phun rŏk drơi. Tañ mơ̆ čă ñu hmâo hyu, samơ̆ rŏk drơi ket hyu. Ƀiă mơnuih lĕ ƀơi lŏn hiam. Wơ̆t kâo, ih kâo ƀôn sang. Brơi ta gir. Ră anai tơlơi lông lăng ta pô. Anŭn tơlơi lông lăng kơ ta pô pih pang hăng ană mơnuih ƀôn sang, tơlơi lông lăng ră anai tơlơi tleh tlan ƀu djơ̆ ih khua, ƀu djơ̆ ih pơtao ôh hmâo tơlơi mơak. Hmâo, ƀu hmâo tơlơi lông lăng, pih pang hmâo tơlơi lông lăng sang đôč. Hmâo tơlơi lông lăng kah, hmâo tơlơi tleh kah ta hmâo ƀơ̆ng. Bruă kơđi čar kơ hmâo phara ôh. Khŏm hmâo tơlơi tlan. Samơ̆ tơlơi tleh tlan brơi thâo răng ta khŏm ngă. Anăm pơmĭn ôh jao kơ Ơi Adai, jao Ơi Adai. Pô ñu anŭn ƀlŏr, ñu thâo krăn Ơi Adai, kăn thâo krăn kơ lŏn čar lĕ. Ñu lĕ jao kơ Ơi Adai. Ơi Adai ñu brơi laih, ñu kiăng ih ngă. Ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu kiăng ih dŏ pĭt ôh. Kơ tơlơi krŭ lŏn čar anai. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp hmâo Ơi Adai hmâo ñu hmâo ƀuăn laih. Ñu či trŭn tal dua. Trŭn dua gơ̆t ñu či hơdip tơm rơbâo thŭn. 3000 thŭn ñu hơdip hăng ană mơnuih. Mơ̆ng anŭn ta thâo. Mĕt wa. Anai tơlơi truh lŏn ala, lŏn ala anai hiư̆m pă. Ta ƀu djơ̆ hrơi kơ tơlơi rŭng, tơlơi rlông lăng kơčưm đôč. Tŏ tơlơi ruă kă đôč. Tŏ tơlơi mơ̆n pa. Tŏ tơlơi pơkah phung. Đôč hrơi. Hơnai ta ƀuh pơkah phung yơh. Amĭ hăng ană pơhil mơ̆. Hăn tao hăng tơlơi brung mơ̆. Ung ayŏng adơi pơkoh pơjing. Ră anai ƀuh. Čar anai blah čar adih, čar adih blah čar adih. Ta ƀuh. Samơ̆ ta brơi kơjăp kơ bruă ta ngă hơget ta jing, hlơi ta jing. Ta khŏm nao sa ai, nao tơlơi gum gôp thâo krăn kơ pô, jing ta pô, lŏn ala ta pô. Hơnai rơnŭk anai ta tŭp anai đôč tơlơi lông lăng. Ơ, tơlơi ană ƀiă ta čô čĕ mơni pơ anăp hloh kơ anai tơlơi lông lăng. Ih ƀuh mơ̆ Yuan ñu tui mơ̆. Yuan ñu tui kơ ta. Ñu ƀuăn krŏng ƀơi anăp Liên Hợp Quốc hiư̆m pă. 2099 dih kah. Ñu či ký kết thực hiện kơ bộ luật nhân quyền anai. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi anŭn. Anŭn anai tơlơi anŭn ñu ngă ih ngă, ñu ngă, ñu ƀu kiăng lĕ mơi ƀu ngă ôh, ƀơi ñu kéo dài thời gian. Ñu mĭn tơ anŭn. Samơ̆ tơlơi anai cơ hội tơ ñu. Yua anŭn ayŏng adơi ah, plơi pla khăp ih kơ mơi tlaih čun. Ră ruai, tơlơi yua hlơi pô ñu lĕ tơlơi đaŏ, yua anŭn mơi tlaih čun tơ anai. Ta đaŏ khŏm hmâo bruă mă, tơdah tơlơi đaŏ hmâo bruă mă, lĕ ji. Lĕ mrô sa kơ ta khŏm krăn, thâo krăn kơ ta pô hlơi ta pô či. Lĕ tơ̆ng ta mơnuih mơ̆ng pă. Anŭn Ơi Adai ñu hmâo dŭm djăp laih. Ơi Adai ñu hrih pơjing. Kyâo pơtâo djăp. Mơnuih. Djăp klĭ kliăng mơ̆n. Anai tơdah kâo lĕ djăp klĭ kliăng anai ayŏng adơi ta ƀu thâo. Mơnuih ta Ơi Adai hrih pơjing mơsĕ bơnga. Bơnga mrah hmâo, bơnga jŭ hmâo, bơnga kô̆ hmâo, bơnga mơtah hmâo, djăp. Hmâo ya khác nhau. Ya đen, ta, tơdah ta lĕ Mi jŭ ta thâo ya đen yơh. Pơ ya nâu. Pơ ya đô, hiư̆m pă. Ñu hmâo mơnuih lĕ ƀơi lŏn ala ta ƀu kiăng tơdah tui tui sem dŏ ƀuh. Ơi Adai hrih pơjing ană mơnuih ta hiam biă mă. Ñu djăp mơnuih. Samơ̆ abih bang ta brơi ta hơdip thâo krăn kơ pôl ta pô. Mĕt wa. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa hĭ ƀuôn sang khăp ih mơ̆ng mông mơ̆ng dŭng dơ̆ng tơlơi yet lĕ ruă ruai kơ ta ƀuôn sang ta khăp anai. Mơ̆ng mơnit mông tơdah ƀing ih hiăp hmư̆ mơi pơhiăp kơ tŭm nŭm wơr kâo tơ ih bình luận kah pha lum mơnuih tơdah ih kiăng thâo kơ hiăp trực tiếp mơi brơi.